Pamiarsa, nampenin pandemi COVID-19, pamekas pedagang takjil saking krama Muslim ring Dusun Wanasari, Desa Dauh Puri Kaja, Denpasar, sampun nyagayang genah antuk ngwajikin tangan. Hajah Sunarti sane swaginanipun penyaga krama sane madolan sembako miwah sanganan maosang ring pamargin bulan Ramadan puniki kanggen galah antuk madolan takjil pinaka ajengan wiadin minuman anggen buka puasa. Madolan takjil janten kamargiang nyabran pangrauh bulan puasa. Ring warsane lintang kakantenang krama sane matumbasan akeh pisan. Nanging ritepengan sakadi mangkin ngarepin panglimbak pandemi COVID-19, akehnyane krama sane matumbasan tedun ngantos 50 persen. Sajeroning pangupaya nambakin panglimbak COVID-19, angga saking pedagang taler sampun nyagayang genah anggen ngwajikin tangan majeng pembeli sane ngawinang nangiang rasa degdeg ritatkala jagi matumbasan. Oh iya, tiap tahun jualan takjil ya. Kalau dibandingkan dengan tahun lalu, kalau sekarang gimana? 50 persen menurun. Menurun ya? Ya, menurunnya 50 persen. Jadi, jualannya apa aja nih, Bu? Oh, macam-macam. Dari takjil, lauk pauknya, sayuran, macam-macam, lengkap. Di tengah pandemi COVID-19 ini, apakah ada aturan untuk pembeli, Pak, Bu Haji? Kalau aturan sih ada, harus cuci tangan dulu gitu. Jaga jarak. Sudah disediakan? Itu sudah lengkap. Apakah ini disediakan saat ada COVID atau emang dari dulu? Enggak, dari sekarang ini yang disediakan. Ring genah dagangan puniki kaadol makudang-kudang soroh sanganan pinaka ceciren ajengan buka puasa minakadi takjil, sate, sanganan, pepes, miwah sane tiosan. Indrawan, Bali.